korokoro, dey hear me whine whine. Na be say you tanda gidigba on top of the chairman television station, Wazobia Max TV, and this na As E Dey Hot. Every Tuesday and Thursday from 7 for evening, na we dey carry matter wey dey comot smoke inside Nigeria political boxing ring. The idea na to discuss am. Most importantly, make you learn so that when e reach for you to contribute your own contribution to make Nigeria move forward, nobody go come tell you anything or nobody go confuse you. My name na Ezugo Chukwudi, and this na As E Dey Hot. Welcome, welcome, welcome. Another beautiful evening. And then the program still remain As E Dey Hot, as my brother Chukwudi don talk. And then today matter dey very, very heartbreaking. I go use that word heartbreaking because if una get to hear wetin we wan talk about today, una go dey wonder say, where is Nigeria heading to? Wetin be that? We never fit define our ground to know wetin we fit do, to know our strength when it comes to economy and all that. Because we dey complain say economy, economy, we no dey do this, we no dey do that. Wetin, where our strength lie? Wetin, shey we dey help ourselves? What is the system? When I mean the system, what is the government doing to ensure say at least dem make the economy, whether na to import or na to export, make e dey very, very strong? These are the wetin we dey look into. And by the time we sun una this matter, na so I go fit reason am from my angle. My name never fit change, my name remains Nkubi, and this is As E Dey Hot once again. Now, according to reports wey be say join body of government, when their work na to gather data, information, numbers, statistics, so that we go fit use that one gauge whether we dey make progress or whether we dey go back. That join body na National Bureau of Statistics. Dem don come out talk say for their foreign trade report, as Nigeria dey like this so, from January 2017 go reach March of this year, 2021, say Nigeria don spend 40.94 trillion naira on top of things wey dey enter inside this country. 40.94 trillion naira na im we spend on top of things wey dey enter inside this country, that is imports. To bring the thing come inside, to import, imports, 40.94 trillion. Make una dey hear o. Then on exports or exports, that is the things wey be say from here we carry am go outside. Guess how much Nigeria don spend? 4 trillion naira. 4 trillion naira. 40.94 na im we spend to bring things come inside. The ones wey dem we spend, wey dem give us, when we carry go outside, na 4 trillion naira. Wetin this one mean? E mean say we are an import-dependent economy. Meaning say na things wey dey come from outside na im we dey wait for. If e never come from outside, e be like say we no serious. Why all this kind thing dey happen? Wetin dey allow for production? Wetin, if you look the factors of production, when they talk about land, when they talk about capital, when they talk about labor, when they talk about the entrepreneur, when they talk about raw resources or raw materials, all the things wey you need to use fit do all these things, e dey this country, we dey do am, we dey make mistake, we dey do the right thing. Wetin exactly be the koko when e come to things wey dey enter this country and things wey dey comot? Na why today topic we call am, na dem dey make am, na we dey buy am. Okay, going by that, National Bureau of Statistics also come clearly state say, look o, say Nigeria export, that is wetin we dey export, wetin dey the most, the dominating thing wey dey make all this money high, apart from others wey be say, of course, wey we no fit, wey be say no call for any justification, na crude oil. Crude oil. And this crude oil, na im carry the money of things wey we dey bring in, wey we dey actually bring into the country more. And if you go look am, we say we get refinery, we get refinery. We never say refinery, how much of a productivity refinery dey produce? Okay, we say refinery no dey fixed. Okay, how much of attempt we don do to fix am? E just be like say some people just sit down from somewhere, wey be top government officials, wey be individuals. Talk to them. Come sit down, come say, "Look, we must ruin this country. We go scatter, we go burn this country down." And the same system, the same economic government system, dey watch this thing dey happen. This thing dey happen right in front of their nose. And they never for once say, "Okay, the road wey we dey head to no be the appropriate road. This thing is not helping us. It is not helping our economy. It is not helping our nation as a country. It will only lead us to canal. It will only lead us to canal, to doom." Yes. If we dey import, if on our side we dey export 4 point something trillion, and we dey bring in for over 40 trillion. There is a problem. Na im be say those people, if dem no give us, we don suffer now. That is now, of course, that wetin e mean say if those countries decide to say, "Okay, all these things wey una dey come buy for our hand, we no go give una again." We are in trouble o. Anyị ga-ata ahụhụ. Anyị ga-ata ahụhụ. Anyị ga-ata ahụhụ. Ìyà máa jẹ wá. Ìyà jẹ wá. We will suffer. We will suffer. Yes, na the truth. This one no be matter of, "Oh, God forbid, God forbid, I will not suffer." Why we use your mouth to say it? Na the truth be that. Na the truth. And wetin be the things wey dey even dey come this country? Could be to shock you, second-hand vehicles. Imagine. Second-hand vehicle, and we get Innoson. Ah! We get Innoson o. Ah! Meanwhile, second-hand vehicle, na dey come. Enter. May I also shock you? Milk for babies. Wey we get cows. Wey we get malu up and down o. Wey dem suppose dey think about advance rather. Wetin dem carry for house na herdsmen, herdsmen, farmers. Thank you. Come on, make we use our brain now. Thank you. No, now, no, this thing, na the truth now. No, na the truth. Na the truth. We, see, una go remember say when I been dey talk from the beginning, I talk about the factors of production. People wey do commerce, people wey do economics, dem know this thing now. Factors of production. Wetin be those things wey be say e must dey ground for you to be able to produce? We don talk about land. Land dey, yes. Capital, the money. Labour, the people wey go work. Entrepreneur, those wey get the sense, the technical know-how to use do am. We get all these things. We go even get the raw materials. Thank you. Raw materials na the resources wey you need to use do those things. We get am. We been dey talk am here say as Nigeria dey like this so, at least if you check, all the states wey dey inside obodo Nigeria get 10 natural resources or mineral resources wey be say when they explore the thing in commercial quantity, you go get enough from am. Why we come dey like this? Why with all the things wey God bless us with naturally, we still dey like this? We no fit use our resources. You know why this thing dey so heartbreaking, Chukwudi? E dey so heartbreaking in the sense that, look, we get a lot of production companies wey dey produce things. Textile o, different kind of thing, companies wey dey produce different things. For right here, to the point of tech, Chukwudi, growing up, I dey see advert of textile companies. Wey be say na Nigerian made textiles, and na we dey wear. But ask yourself, how many textile company dey Nigeria? I doubt if there is any. We dey import everything wey we dey wear. That is wey people dey wear. And a lot of other companies wey dey produce different things. Wey dey produce different things. We know, e no dey. Because the system don crumble am, the system don ruin am. If they no frustrate am with taxes, they go frustrate am unto say they wan give leverage for another company from outside to dey bring in things. And you wey be the leader, you just deliberately sit down on top of a system so that you go fit crumble the system wey dey your house, so that you go fit benefit from the one wey dey come outside. Isn't that theft? That is wickedness. You no even know wetin dey shock me. Wetin dey shock me na say, you know, we don get situations where be say the previous administration, we dey talk about economic diversification. Thank you. That one mean say our economy no go dey entirely dependent on crude. Because if you even check, if you do the breakdown of these numbers, this 4 trillion wey we dey talk about, over the period of 4 years, na crude, crude, na crude oil, na im make up for the bulk of wetin we earn. Yes. So if we dey talk say we wan diversify our economy, and nothing wey you go plant for this country wey no go grow. Nothing wey you go plant for this Nigeria like this wey no go grow. I dare say, I put it to anybody. Wetin you wan plant for this country wey no go grow? Our land dey very, very fertile. Na why we get green for, they say green for our flag. Na why we get the fertile for the coat of arms. You go see that black background. They say na the fertility of the country. They need to comot that green, that background o. We no dey useful again na. Ah, wetin happen? E dey useful. We dey plant na. The green. The grain. We dey plant. Wetin you do? Our farmers dem. If no be this people wey no dey gree dem. Chai. Wey dem don pursue comot. Chai. Wey bandits and the herdsmen don scatter their this is pursue comot. Wey killing dey happen. Chai. Wey people go say, "I no fit go farm," say, "I dey fear." Chai. Come on now, come on, come on, come on. You know the funny thing? Diversification wey you just mention now, e cut across different areas of life. No be just for us to say, okay, oh, fine, our strength lies in agriculture, no doubt. Agriculture na one sector. Even the present administration sef no come dey even dey balance the equation. Balancing the equation be say, you be like say na just one area you dey pay attention to. And the area of say, okay, cattle, cattle, cattle. Okay, we don see clashes of farmers and herdsmen. Wey be say, at least, a system suppose say, okay, make we solve this problem because we dey gain from these two things. But rather, they go allow a particular set of people to ruin farms, to scatter things, and in the long run, wetin go happen? Dem no go even say they bring them to book. And dem no go even talk say, "Okay, how do we also enhance this agriculture so that we no go get these problems wey we dey get?" Nkubi, what we tell ourselves, make we look ourselves, make we tell ourselves the truth o. No vex. I dey tell you now. No, I dey look na eye o. What Nkubi, as you dey point now, and our viewers dem go dey house dey talk say, "Ah, wetin happen?" No, our leaders sef dey there now. Sorry. Oya, make we go break. When we go break, come back, we'll continue this discussion as e take concern our country, Nigeria, and the plenty matter wey be say e dey give us wahala. No go anywhere, we dey come back. Come back, the program still remains as e dey hot. And now on today's matter, we dey look into a very important matter wey be say, e don actually, you know, I don't want to talk say e send shocker to the country, but na something we say we dey take our own eyes dey see. And e get to do with wetin National Bureau of Statistics come out, the report wey dem give out, wey dem give recently, wey dem talk say, look o, say, the amount of things wey we dey import into Nigeria, say, from 2017 reach now, when dem check the estimated amount, say e enter over 40 trillion naira. Over 40 trillion naira. And come compare am to wetin we dey export comot from Nigeria. Wetin we dey comot, export from our own resources, our own product wey we dey export comot from Nigeria, dey about 4 trillion naira. Look at the gap. Look at that massive gap. Which means, what it means is, everything wey we dey live on for this country, na things wey dem dey import. If dem no import am, we no go fit survive. That is a typical example of wetin this particular thing, wetin e mean. And what is the system doing about it? What is the government doing about it? How well, and because if you also look at the bulk of wetin dem dey export in, na crude oil. The same crude oil wey we get. The same crude oil wey we suppose dey look into, wey we suppose dey refine there. I talk say we get refineries wey we suppose dey fix. Nkubi, you know the funny thing about that crude oil na say when you comot all the things wey you fit comot from am, you no go fit count am for one finger. Wetin dey talk? Aviation fuel, the one wey be say aeroplane, and all these things wey dey fly for up dey use. Premium motor spirit, fuel, kerosene, agro, wey be say so many gas, diesel. Different things. You understand? I don, just this one wey everybody dey ginger for Nigeria, e don almost reach one of my finger. Talk more of the other things wey be say you fit use am do. Why e come be say na just like this we dey look? No, this na the time to come back look say, wait o, if in 4 years I spend 40.94 trillion to carry something enter inside my country, and na 4 trillion I collect for the things wey go out. You need to ask yourself whether you get the potential to fit dey make those things. And you know wetin the Manufacturers Association of Nigeria come and talk? They talk say our products dem na the best. Thank you. But the problem na the say environmental factors dey make the price go up. Nkubi, for example, yam wey be say somebody harvest for inside Benue, before the person transport am come west here, they say some people dey block them for road, dey collect money, collect money, collect money, collect money. By the time when the thing reach Lagos, where people plenty to chop yam, the price go go up. Rice wey dem carry from Nasarawa, before the thing reach this place, some go collect money, collect money, collect money, collect money, collect money, collect the rice, collect everything. By the time when e reach here, the price go jack up. How made in Nigeria rice, made in Nigeria rice, our own rice, go be rice wey be say if dem call the price, e go shock you. And that rice na rice wey be say Call the price now, make we call am now. No, no, no more, no use am. No call am now. Wait, wait, wait. No put fear for people. No, no call am, Chukwudi. E dey about close to almost 25 to 27,000 naira a bag. Never talk of the palm oil wey you go use cook am o. Ha! Never talk of whether you wan use protein. I dey produce am here. Whether na fish. And that rice, Nkubi, that rice na the best rice wey anybody fit chop. E get nutrients. The thing go make your body kajad. Nkubi, since I don dey grow up, you don hear of Nigerian cable now. People wey wan do their house, na Nigerian cable dem dey always dey buy. Dem say na the best, and na made in Nigeria here. So we get the capacity to do things for inside this our country wey make sense, wey dey very, very good. But because of say, as Manufacturing Association of Nigeria talk about the environmental factors, everything must come from outside, everything must come from outside, everything must come from outside. And na problem wey we dey faced with inside this country be that. E no make sense now. E no make sense. So this na the time to look this thing. If men and women dey lie, so, Mister President, don't worry, everything is under control. These stats no dey lie. Men lie. A wise man, Liu Tunchi, once said, "Men lie, women lie, records don't lie, numbers don't lie." 40.94 trillion na im we go give them to collect. 4 trillion naira na im dem give us to collect. Ah ah, igi mú jìnnà sórí now. The difference dey very, very far now. E dey far. And we get the raw materials, we get the people, we get the resources, we get the sense. You know the funny thing, Ah, no, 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 I'm not happy. A typical example of the raw materials we get now, this production of milk. Netherlands is known for one thing. Yes, that's the capital of milk. Milk. Netherlands is known for milk. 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 Once you don dey hear milk, you go dey hear milk. Yes, Netherlands, milk, milk, milk. And we say we get cows here. We get a system where we say, we get herders, we get cows in numbers. So what will it cost the system to say, okay, make we move away from this primitive way of reasoning? You understand? Make we redefine the system. No other things wey we fit produce out of cows. No be to just to dey rely on meat, meat, meat to chop them. Wetin again we fit produce out of cows? A lot of things. One, if you wean am, apart from the milk, the skins dey there wey go fit serve purposes, and a lot of other things wey be say wey cow on their own fit produce. And you come look am, look other things, look other areas of life, look other things wey we fit produce, wey we fit produce. A typical example, if you go Calabar, dem get rubber forest now. Rubber forest wey be say you go drive for kilometers, that place na rubber trees full am. Nkubi, I go Isuochi for Abia State. They tell us say this place na the cashew capital. Cashew capital. Cashew. Look left, cashew. Look right, cashew. Cashew, cashew, cashew. Nkubi, wetin be the first four letters of cashew? The first four letters. Cash now. Cash. Ego. Cashew. You don go supermarket, go buy cashew nuts. The one wey dey inside bottle. 2,800, 2,000 something, something. Imagine say cashew. Okay, maybe as I dey call am cashew, some people dey think say na, sorry, cashew. Cashew. Call am cashew. Cashew. Make we use oyibo call am so that people go know. You know say you get the way wey this thing, some people go think say na local thing. Cashew. Cashew. Cashew nuts. Cashew nuts. Imagine say you carry cashew, we package am. Oyibo people dey like all those things now. Cashew, cashew. Let's go and buy cashew. We go make money, but no, the thing go dey farm, e go fall. Piam, e don go. E go dey waste, e go dey, ah, Ọlọ́run. Make we go second break. We no dey waste our own break for here. We na serious people. If government no, when we go break come out, we continue the discussion. Welcome back to As E Dey Hot. Where we don reach now na to carry our kaya comot for inside studio. But before we comot, we go just refresh our minds with wetin we discuss here today. Today we bin come dey discuss imports and exports inside obodo Nigeria, and we talk say based on the National Bureau of Statistics paper wey dem draw comot from our foreign trade exports, dem come out talk say as Nigeria dey like this today o, from January 2017 to March 2021, 40.94 trillion na im we spend on imports. Na im we dey spend as things dey enter inside this country. The one wey dem spend for us as things dey comot na just 4 trillion. Four. How many 4 trillion can you remove in 40.94 trillion? You can remove 10 from it. 10. And wetin be the things wey we need to use fit ensure say we dey produce or we dey manufacture? We get am. Land, labour, capital, entrepreneur, raw materials. But why? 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 Na wetin we go ask ourselves. So government, abeg, we know say una dey watch. President Muhammadu Buhari, we know you just sit down, you cross leg, you dey watch. You dey watch, abi? You dey watch? Ah, no, please, please, make we no dey mouth diversification. Oh, we are going to diversify the economy. Na so Goodluck Ebele Jonathan government come, cassava bread. Cassava chikudi. Cassava bread na. No, but the bread make sense o. Na bread wey be say if you chop am, person go. So when the life of that bread now? The life don end now. The life don end. And dem bring out money. See, oh, we do agriculture. This government, I no fit forget. This government talk about economic diversification, agriculture. National Bureau of Statistics numbers from 2017 going to 2021. Look at it. Wetin dey form the chief export? No be im dey here, crude. We dey bring milk, milk dey come this country, milk, milk. Na im most of the things. Second hand motor, tokunbo, tokunbo. E follow the okun and come. Na im we dey spend money on top. Why we dey do like this now? Before we even talk about Nku, before we even talk about China or US or UK, these our African countries, sister African countries wey surround us, na we suppose dey feed them. When we say we go tell them say, "Okay, we no give una food today," they go begin dey cry. See wetin South Africa dey do us now. No tell this country, Nigeria go go South Africa. We don, we don, now we go just tell them say, we go just call the president, Cyril Ramaphosa, your people are doing anyhow. No be we send Zuma go prison. If they do anything, we'll stop the flow of this thing. They go begin beg us. But those people wey fit thief their country, their president iPad. Abeg, mo dey go, mo dey go. Una South Africa, una worse. Una go tell anybody say na me talk am. Una no fit do me anything. Una worse. Una, yes, of course now. Ukumi, if you see videos of wetin these people dey do, say Zuma go prison 15 months, una come begin dey loot, dey burn. Okay, you come dey burn other people national property. Compared to the amount of money wey dem talk say the Zuma guy. Why, if you, okay, wait, wait. You dey vex say Zuma dey prison. Where be the place wey you go? Wait now, where be the place wey you go go if you wan make dem release am? No, e no be prison dey. Go the prison, go open the place na. You come dey go people shop, dey burn things. Dey steal. I mean, no be South Africa we dey discuss. I just name am put am go. No, sir, dem worse. Una worse, una worse. South Africa. Una worse. Jerusalem, una worse. That no mean say we for don forget the one wey we dey talk about o. Government, una sef, una don dey enter that level o.